بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. Adapun, adapun. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Adapun orang yang tiada kuasa berdiri, maka yaitu tiada kurang pahala sumbahyang berduduk daripada pahala sumbahyang berdiri. Bahasa kitanya, apabila semalam kada kawa bediri, ya kah, habis itu inya kan boleh beduduk. Nah, karena inya kada kawa bediri, digawinya sumbahyangnya itu beduduk, maka pahalanya tu kada kurang. Kada kurang. Dan yang tiada kuasa berduduk, tiada kurang pahala sumbahyang berbaring. Bila kada kawa beduduk, dibawanya behereng atas lambung, ya kah? Behereng nih. Nah, tu kada kurang pahalanya daripada pahala sumbahyang duduk, ya kah? Dan adapun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adapun Rasulullah, maka setengah daripada khasaisnya, setengah daripada khususiat yang diberikan Tuhan kepada Nabi Muhammad, bahwasanya sumbahyang sunnatnya berduduk dan berbaring seperti pahala sumbahyangnya berdiri, tiada kurang. Nah, kalau Rasulullah nang sumbahyang, kan sumbahyang sunat maksudnya sini lah, kada kawa berdiri sumbahyang sunat, digawinya beduduk nih, ya kah? Inya kada kawa berdiri ini lantaran ujur napakah, napakah, nah itu inya sumbahyang sunat beduduk tu kada kurang pahalanya, sama aja lawan berdiri, ya kah? Tapi misalkan inya kawa aja berdiri tapi dibawanya beduduk sumbahyang sunat nih, nah boleh aja pang, tapi pahalanya takurang, gitu. Adapun Rasulullah itu sidin sumbahyangnya berdiri kah, beduduk kah, behereng kah, sama aja lawan Nabi, kada mengurangi pahala. Kenapa? Karena bahwasanya diamankan daripada kasal. Kasal itu bahasa kita apa? Oh, koler. Nah, karena Rasulullah itu sidin sumbahyang beduduk, Nabi itu, itu litasyri'il ahkam, supaya memadahakan hukumnya boleh, litasyri', ya kah? Bukan lantaran likolerin, kada. Ya kah? Kada karena koler, kada. Ya kah? Artinya segan, segan tu malas bahasa kitanya, segan tu malas. Karena Rasulullah tu lah dalam riwayat, Rasulullah tu sidin bisa, sidin bisa, Rasulullah tu sidin bisa waktu sumbahyang malam, sumbahyang malam. Terkadang Nabi tu bisa gure sumbahyang malam tu kena berdiri, Nabi bisa. Bisa jua kena Nabi tu sumbahyang malam tu beduduk, bisa. Bisa. Nabi tu sumbahyang malam nih, Nabi bisa berdiri, bisa jua Nabi tu beduduk, bisa. Bisa. Ada kita nih kada kawa berdiri, lalu parai aja sudah. Ya kah? Padahal beduduk kawa beduduk, ya lah, beduduk kawa beduduk, nah beduduk. Ada kita nih model kayak kisah anu ya lah, kisah padahal asal tagawi ya. Ya kah? Makanya gure pengalaman ya kah, masalah sumbahyang nang malam ya kah, anu asal tagawi dulu. Kada usah nang harus perfect ya kah. Apabila nang handak harus perfect, kada kuat ya kah. Kada kuat, tapi asal tagawi ya dulu. Asal tagawi, biar babaju kaos aja asal menggawi. Ya kah? Kisah nang handak bajubah, baselendang, bagamis, macam-macam itu paling seminggu ya kah. Seminggu aja imbahnya kada tagawi lagi. Nah, jadi kalau Rasulullah, Rasulullah itu sama pahalanya. Bahkan Nabi itu pernah jua gure sumbahyang beduduk panjang jua Nabi ayatnya. Kaya orang sumbahyang badiri jua panjang ayatnya Nabi bisa. Dan wajib atas yang sumbahyang berbaring itu duduk karena mengerjakan ruku dan sujud. Nah, bila urang nang sumbahyang behereng, ya kah? Nah, itu kena handak ruku lawan sujudnya babangun. Dan janganlah mengisyaratkan ia dengan keduanya karena ketiadaan waridnya. Jadi waktu inya sumbahyangnya behereng, itu handak ruku lawan sujudnya babangunnya dulu duduk. Hanyar ya kah? Ruku lawan sujud. Ada mun nang rahatan behereng tu diisyaratakan kada. Atau tang besindukut ja modelnya ya kah, kisah ruku lawan sujud kada, kada kaya itu kada. Adapun sembahyang sunat bertelentang, nah bila sembahyang sunat nang betilantang nih, maka yaitu tiada soh jika dapat akan dia berbaring atas lambungnya, ya kah. Bila kawa aja apa namanya berbaring atas lambung, ya kah, maka kada bulih sembahyang sunat itu batilan. Jadi sembahyang sunat itu batasnya ialah bediri, beduduk, ya kah. Nah, bila handak behereng silahkan behereng, ya kah. Tapi bila kada kawa, bila kawa aja, nah kada bulih ham barabah. Kadada kisahnya berabah mun betelantang, kadada sambahyang sunat, kadada. Dan jika disempurnakannya akan rukuknya dan sujudnya sekalipun, meskipun inya handak ruku lawan sujud kena babangun, tetap kada bulih karena ketiadaan warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi kada bisa nggawi kaya itu. Bermula hasil kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah, bahwasanya harus bagi orang yang sumbahyang sunat itu membaca Fatihah ketika turunnya daripada berdiri. Nah, kalau di dalam Tuhfah kayaknya kan sumbahyang sunat kan boleh beduduk lah. Ini kada, inya waktu badiri tu nah, Allahu Akbar jar takbir guru ai. Nah, sambil handak beduduk sambil baca Fatihah. Nah, bulih aja pang di dalam Tuhfah. Kada apa-apa. Kalau sumbahyang wajib kan wajib berdiri baca Fatihahnya. Bila handak beduduk, bila inya kada kawa berdiri, beduduk dulu takbirnya, hanyar baca Fatihah. Kalau sumbahyang sunat nih, takbirnya berdiri, habis itu beduduk ya sambil turun tuh sambil baca Fatihah, kada apa-apa. Kada apa-apa. Ini kita bicara hukum lah, kita bicara hukumnya kan. Dan jikalau sampai ia kepada ruku sekalipun, tetapi seyogianya bahwa tiada dibilangkan rukuknya melainkan dengan menambahi tunduk bagi ruku. Kemudian daripada selesai Fatihahnya, supaya tiada lazim bersuatu dua rukun qiyam, bersuatu dua rukun, koma situ qiyam dan ruku, supaya kada dianggap jadi satu kena ya kan. Jarang kada tegawi jua ini ya kan. Dan muhtamil pula bahwa tiada disyaratkan yang demikian itu, hanya dipadakan dengan menambahi tuma'ninah dengan qasad ruku. Nah, ada jua nang mamadahakan, oh kada usah kaya itu, pokoknya kan baca Fatihah nih berdiri lo guru lah, Allahu Akbar jar. Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim sambil beduduk turun nih. Alhamdulillahirabbil alamin. Waktu inya handak anggap batalempoh aja gin lah, duduknya batalempoh. Handak batalempoh tu kan teturun nih. Teturun nih. Teturun kan kaya mun tepantangan urang ruku lainnya handak duduknya tuh. Nah, di dalam satu riwayat ya kah, bila handak ruku kena ditambahi turunnya. Ya kah? Ada dalam satu riwayat pulang, jadi ja sudah asal niatnya aja dianggap ini berdiri, ini anu apa namanya ruku. Dihalat lawan tuma'ninah itu. Kata Syekh Ibnu Qasim di dalam hasyiahnya, bermula sekalian kalam Syekh Ibnu Hajar itu tempatnya apabila menghendaki ia akan ruku daripada berdiri. Adapun jika dikehendakinya turun daripada berdiri kepada duduk, kemudian maka ruku ia daripada duduk, maka tiada harus, ya kah, karena tiada yang menegahkan daripadanya. Maka yaitu harus, ya kah, bulih aja kada apa-apa karena tiada yang menegahkan daripadanya. Dan dibaca Fatihah ketika turunnya dan disempurnakannya akan dia, melainkan kemudian daripada duduknya sekalipun. Ya kah, itu bila nang inya nang langsung duduk dulu, hanyar kena ruku pulang basa. Ada jua nang sambil baca Fatihah, turunnya ni langsung ruku. Turun, turun, turun sambil baca Fatihah langsung ruku. Nah, itu kena disaratakan rukunya ngitu ya kah, harus dibedakan antara ruku lawan nang anggap berdiri dulu hanyar ruku. Ya kan, kan turunnya tuh kan adalah tuh. Ini kan baca sembahyang sunat nih berdiri. Nah, habis itu baca Fatihah sambil turun nih. Turunnya ini langsung inya niatnya ruku nih. Nah, maka kena harus waktu handak ruku kena diturunakan pulang. Ya kan, supaya ada gerak mulai bangkit, nah turun pada ruku kena supaya ada gerakannya. Tapi ini kada kita gawi jua ini ya kan, kada kita gawi. Kata Syekh Ibnu Qasim, telah memberi fatwa Syekh kami Syihab Ar-Ramli dengan mengharuskan takbiratul ihram sumbahyang sunat ketika bangkitnya kepada berdiri. Noh, lain-lain aja pulang ini ya kah? Gurai ini, gurai ini supaya hati kita tenang nih lah. Melihat urang nang sumbahyang tarawih nang kan ada sementara santai dulu ya lah. Ketika nang walam yakun lahu hanyar berdiri nih, kada sawat tegak benar lagi gurai. Sekalinya langsung Allahu Akbar aja berdiri. Nah, ini ya kan. Ya kan, ujar Ibnu Qasim, kami menuruti fatwa Syekh Syihab Ar-Ramli dengan mengharuskan takbiratul ihram sumbahyang sunat ketika bangkitnya kepada berdiri. Nah, jadi hati itu tenang lah. Hati itu tenang melihat nang orang-orang kayak ini yang gawi tenang, kada apa-apa hati kita ya kan. Dan dengan menegakkan membaca Fatihah pada sumbahyang sunat ketika bangkitnya kepada berdiri, ya kan. Tapi ditangati pulang membaca Fatihah, bangkit handak berdirinya ditangati, bila nang handak turunnya kada apa-apa kena. Kata Syekh Ibnu Qasim pada fatwa Syekh yang kedua ini nadrun. Nah, jar Syekh Ibnu Qasim, dalam kasus ini ada perlu pemikiran. Kenapa? Karena tiada disyaratkan berdiri pada sumbahyang sunat bersalahan sumbahyang fardu. Ya kan? Kenapa di sini nang kedua nih kan baca Fatihah nih bila mulai beduduk, ya kan? Berdirinya handak berdiri baca Fatihah, kenapa jadi kada dibulihakan? Maka kan baca Fatihah sumbahyang sunat tuh kan kada disyaratkan berdiri jua. Aturannya bulih-bulih aja. Nah, itu jar Ibnu Qasim, ya kan? Nah, sudah ya kah? Tuntung masalah berdiri semalam ya kah? Jadi kesimpulannya semalam, sumbahyang wajib itu wajib jua berdiri. Apabila kada kawa ruku lawan sujudnya, ruku lawan sujudnya aja kena nang diganti lawan beduduk, berdirinya tetap wajib berdiri. Ini nang penting banar. Nah, sambungannya pulang, rukun yang keempat, rukun sumbahyang yang keempat, ya kah? Membaca Fatihah pada tiap-tiap rakaat di dalam qiyamnya, nah, berdirinya. Jadi rukun yang keempat, rukun sumbahyang yang keempat, artinya nang kada boleh ditinggal bila urang handak sumbahyang, bila sumbahyang wajib, napa? Yaitu membaca surah Fatihah rahatan berdiri membaca surah Fatihahnya. Beda kayak sumbahyang sunat tadi. Kalau sumbahyang sunat tadi kan kada apa-apa aja handak duduk, handak berdiri kada. Tapi kalau sumbahyang wajib, wajib membaca Fatihahnya rahatan berdiri atau gantinya, ya kah? Atau inya kada hafal Fatihah, misalnya hanyar masuk Islam, napa gantiannya? Zikir kah, tasbih kah, ya kah? Misalnya hanyar masuk Islam kah? Hingga qiyam yang kedua pada sumbahyang gerhana sekalipun, meskipun, ya kah, berdiri nang kedua bila sumbahyang gerhana, kan sumbahyang gerhana bahari kita belajar lah, berdiri, baca Fatihah, baca surah, ruku, berdiri pulang, baca Fatihah pulang, nang baca Fatihah nang kedua ni hukumnya tetap wajib jua di dalam sumbahyang, ya kah? Tetap wajib jua. Bahari kan sudah kita baca sumbahyang gerhana lah. Nah, kan dua kali baca Fatihah tuh. Rakaat, ya kan, sumbahyang gerhana tuh kan dua rakaat, baca Fatihahnya kan empat kali. Serakaat tuh kan dua kali baca Fatihahnya. Dua-duanya tuh wajib baca Fatihah. Kalau wai sudah jua tadi jar. Sunat aja nih kada, tetap dua-duanya wajib. Sama ada pada sumbahyang sirriyah, sumbahyangnya itu sumbahyang bagamat kah? Atau sumbahyang jahriyah atau sumbahyang nang banyaring kah? Pokoknya bila sumbahyang wajib atau suah sumbahyang sunat, wajib baca surah Fatihah. Dan sama ada membaca Fatihah itu dengan hafaz kah? Inya baca Fatihah itu bahapal kah? Ini arti baca Fatihah bahapal itulah kada belelihatan tulisan. Bahapal namanya. Bila nang membacanya salah, itu bahapal jua namanya. Bahapal jua namanya nitu. Ya kah? Membaca surah Fatihahnya ini bahapal kah? Atau dengan talqin kah? Dengan talqin tuh seikung dulu nganu, Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hanyar pulang seikung begamat memadahakan. Bila kada nang memadahakan, tepuntal. Nah, meskipun ada nang tukang padahakan dulu. Nah, itu tuh melajari sambil, atau dengan manilik kepada mushaf, atau dengan cara melihati tulisannya. Nah, tulisan Fatihahnya kada apa-apa aja. Kenapa jadi wajib setiap sumbahyang, setiap rakaat itu membaca Fatihah? Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab." Ya, rakaat. Ai fi kulli rakaatin, artinya tiada sah sumbahyang, kada sah sumbahyang bagi barang siapa yang tiada membaca Fatihah. Kada sah sumbahyang urang itu bila urang itu sumbahyangnya kada baca Fatihah. Artinya, pada tiap-tiap rakaat, ya kah, wajib membaca Fatihahnya itu saban rakaatan. Setiap rakaat wajib baca surah Fatihah. Riwayat Bukhari dan Muslim. Kadada napa-napanya lagi, ya kah, pokoknya dalilnya hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Malainkan rakaat orang yang masbuk, kacuali rakaat orang nang masbuk. Bila sumbahyang orang nang masbuk, ya kah, sumbahyang orang masbuk. Nah, bila sumbahyang masbuk, kada apa-apa kada tabaca Fatihah. Kada apa-apa kada baca Fatihah, kada apa-apa. Kaya apa nah sumbahyang masbuk lah, sumbahyang masbuk nah kita catat sedikit dulu lah. Ini perlu lah guru lah. Ini perlu banar lah, ya kah? Perlu banar, perlu banar dipahami sedikit ini tentang sumbahyang orang nang masbuk lah. Pian catat dulu, pian nomori. Wa qad ulima, wa qad ulima anna man adrakal imama fi awwalil qiyami yuqalu lahu muwafiqun. Wa in lam yudrik, wa in lam yudrik qadra zamanil Fatihati. Wa anna man, wa anna man adraka dzalika zamani yuqalu lahu aidan muwafiqun. Wa in lam yudrik awwalal qiyami. Wa didduhu, lalawanannya tut. Wa didduhu al-masbuqu. Wa huwa man lam yudrik ma'al imami zamanan yasa'u qira'ataha. Lil wastil mu'tadili. Lil wastil mu'tadili. Sawa'un adrakahu fir rak'atil ula au ghairiha walau fir raka'atil arba'i. Nah, itu nang jarang kita bahas. Walau fir raka'atil arba'i. Nah. Jadi, sumbahyang itu setiap rakaatnya wajib membaca surah Al-Fatihah, wajib. Kacuali inya tu masbuk. Kacuali inya tu masbuk. Siapa garang masbuk? Nah, di sini kita pahami, sebelum kita memaham masbuk, ya kah? Inya sumbahyang itu bila talambat masbuk kita menyambat, ya lah. Bila kada talambat itu disebut muwafiq, guru ai. Muwafiq namanya. Artinya bahasa kitanya kada talambat, muwafiq namanya. Nah, ta'rifnya, penjelasannya kaya ini. Wa qad ulima, dan sungguh dikatahui, anna man adrakal imama, bahwasanya orang yang memperdapati ia akan imam fi awalil qiyam, pada awal-awal badiri. Bila urang ni nah lah tapaimbai lawan imam, kura inya tanamuni awal imam badiri tu nah, tanamuni inya. Tanamuni inya, imam ni Allahu Akbar jar imam takbir. Inya umpat di belakang, Allahu Akbar jua takbir. Nah, bila urang tanamuni imam, awal imam takbir inya tanamuni, maka urang ini disambat muwafiq namanya. Urang ni kada masbuk berarti. Wa illam yudrik qadra zamanil Fatihah, meskipun guru ai inya ni kada sampat baca Fatihah. Laju banar imamnya. Imamnya laju banar, bisa kita kaya ini lah. Kita hanyar takbir nih. Oh, ini imam Allahu Akbar jar imam. Biasanya sumbahyang sirriyah nih, sumbahyang yang kada kadangaran. Allahu Akbar jar imam. Allahu Akbar jua kita. Allahu Akbar. Berarti kan tapaimbai kita lawan imam nih. Nah, sekalinya kita hanya auzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu Akbar jar. Nah, kita ni napa, masbuk kah kita ni namanya? Kada, kita ni kada masbuk. Maka bagi kita wajib nuntungakan Fatihah. Kada masbuk kita ni namanya. Jangan merasa terlambat ya lah. Ancap we langsung ajar inya, inya kan kita memahami nih guru, yang namanya masbuk itu terdapati waktu takbir lawan imam, anu kada sampat membaca Fatihah, padahal inya tadi tapaimbai takbir lawan imam. Imam takbir, takbir jua inya di belakang, tapi lantaran imamnya anak Rossi, laju banar, ya kah? Nah, maka si kita nih, si kita nih ingatakan kita nih namanya kada masbuk, maka kita ini tetap wajib membaca Fatihah kita nih. Ini kada apa-apa, karena kita kada tapaimbai lawan apa, takbir imam itu kita batamuan. Gitu tuh. Meskipun kada tanamu, meskipun waktu mulai kita takbir sampai imam ruku itu kada sampat baca Fatihah, tapi kita menamui sidin takbir tadi. Gitu tuh. Wa anna man adraka dzalika zamani. Nah, misalkan kaini pang pulang, sidin ini kada tanamuni pang, imam tu takbir kada tanamuni, tapi waktu sidin masuk, mulai sidin takbir, itu jakanya urang baca Fatihah tu sampat tuntung. Nih, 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 sidin jua kada tanamuni, imam takbir ni masih baudu padahal. Imam takbir ni masih baudu, mas datang, ya kah? Takbir, nah mulai sidin takbir nih, ya kah? Sampai imam ni kena ruku, sampat tuntung membaca Fatihah, ya kah? Nah, sidin ini namanya kada masbuk jua namanya. Kenapa? Karena sampat tuntung baca Fatihah. Ya kah? Kada masbuk jua namanya. Nah, kawa kah kita memaham antara kada masbuk dulu nih lah. Nah, hanyar nang masbuk pulang lah. Ya kah? Jadi yang namanya urang kada masbuk itu bisa baimbai mulai pamulaan, ya lah. Bisa jua tadudi tapi sampat baca Fatihah, itu namanya kada masbuk jua. Nah, adapun urang nang masbuk, nah urang nang masbuk, urang masbuk ini adalah urang yang kada sampat manamui lawan imam waktu yang sampat membaca Fatihah. Datang ni talambat, datang talambat, ya lah, datang talambat. Sakalinya waktu inya datang, takbir inya, takbir inya, mulai inya takbir nih, sakalinya imam ruku. Nah, mulai inya takbir lawan imam ruku nih kada sampat baca Fatihah. Kada sampat baca Fatihah, kada sampat. Mulai nih, sumbayang nih, datangnya nih, datang. Sakalinya Allahu Akbar jar. Kada sampat lawas, Allahu Akbar jar imam ruku. Nah, sidin ini kada sampat tuntung baca Fatihah. Maka sidin ini namanya masbuk namanya sidin nih. Masbuk namanya sidin nih. Nah, ya kan? Sawaun adrakahu fir rakaatil ula, au, sama ada kaini guru ai. Masbuk itu meskipun rakaat pertama kah atau selain rakaat pertama. Banyai banar sumbahyang. Inya nih si makmum nih banyai banar guru ai. Ini datang lah imam. Ini si imam sumbahyang. Datang inya nih. Datang. Sakalinya Allahu Akbar jar. Allahu Akbar jar imam takbir. Kan berarti masbuknya lah. Masbuk. Makanya kan kada wajib baca Fatihah. Ruku lah jua inya. Sami Allahu liman hamidah sakalinya. Allahu Akbar. Akbar, imam kada tahu-tahu handak bangkit. Hanyar sami Allah liman hamidah, Guru ai. Allahu Akbar jar, handak ruku nih. Sakalinya urangnya jajal banar kah, sasak banar nih. Handak sujud nih. Modelnya bila tapi imbe sujud kada muat nih. Jadi bahadang dulu inya ya kah. Imam duduk di antara dua sujud ya kah. Sujud kedua imam berdiri, imam hanyarnya kolehan tempat gasan sujud. Duduk di antara dua sujud, Guru ai, ruku pulang imam. Sujud lainnya, rakaat keduanya nih. Nah, ini namanya masbuk pulang inya nih. Jadi andakan masbuk tuh kada mesti rakaat pertama. Keempat rakaatnya masbuk bisa. Jadi jadinya aman kada babacepatan Fatihahnya kan. Bisa kita. Jadi perlu dipahami adalah pokoknya masbuk itu urang nih kada sampat batamuan lawan imam nang baduduaan kaya ini nah. Kada sampat inya nih baca Fatihah, masbuk tak. Rakaat pertama kah, kedua kah, ketiga kah, keempat kah. Masbuk tuh, Guru ai. Yang perlu kita pahami, nang biasanya banyak kita tasalah, ingatakan bila urang tu masbuk, bila masbuk lah, maka tidak wajib atasnya membaca Fatihah karena ditanggung oleh imam akan Fatihahnya daripadanya. Bila si masbuk, ingatakan si masbuk ni kada wajib baca Fatihah. Kenapa? Karena bila sudah beimaman, itu karena inya ini terlambat, ya kan? Nah, Fatihahnya ini ditanggung oleh imam. Tapi perlu dipaham sini sedikit, hukum si masbuk nih baca Fatihah, ingatakan tetap wajib, Guru ai. Jadi si masbuk ini hukum inya baca Fatihahnya tetap wajib, tapi lantaran kada tuntung maka ditanggung oleh imam, kaya itu. Jangan dipadahkan kaya ini lele, jangan dipadahkan, oh kada wajib, kada. Wajib jua sidin ni baca Fatihah. Namun baca Fatihahnya seadanya aja. Inggan mana kena imam ruku, maka si sidin ini wajib umpat ruku. Nah, itu tuh. Sisanya ditanggung imam. Nah, di sini sedikit lah. Apabila si masbuk nih, ini banyak banar lah, banyak banar kita lihat ya kan. Terkadang, Guru ai, anu urang sakulah kada bisa masbuk ya kan. Banyak nih nang urang sakulah kada bisa masbuk. Tapi jangan dihajati pang. Jangan dihajati pang ya kah, aku handak masbuk aja jar, maamalakan ilmu. Salah jua nitu ya kah. Tapi terkadang urang masbuk udah banyak salah. Ini perlu dipahami lah. Bila kita telah, ini kita nah. Ini imam sumbahyang lah, imam sumbahyang. Walam yakul jar, datang kita nih. Datang kita, jadi jar kita Allahu Akbar jar kita. Sakalinya imam nih Allahu Akbar jar imam ruku. Ini alang-alang, Guru ai. Ya kah? Ghairil maghdubi alaihim, alang-alang. Lalu handaklah menuntungakan, sakalinya kaya itu nah. Allahu Akbar jar imam. Nah, ingatakan ini nih upau. Rakaatnya nih upau. Tahu lah upau kan? Ya, ini syarat ini kada dihitung nih. Ini banyak banar ini. Nah, ini banyak banar ini, banyak pokoknya nih bila nang terlambat-terlambat lah. Kita ini terlambat sudah, kita ini terlambat sudah. Datang terlambat ya kan, ini terlambat nih, kita kada batamuan, nang imam ini takbir kada batamuan, datang kita terlambat nih. Habis itu kita angkat takbir, Allahu Akbar jar kita. Langsung kita baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahu Akbar jar imam. Ghairil, alang-alang lo. Alang-alang lo nih. Ghairil maghdu lagi nih alang-alang. Aturannya nang pasnya itu kada bagaduh inggan mana kah. Pokoknya bila sudah imam Allahu Akbar, ruku ai jua. Jangan ditarusakan Fatihah nih, jangan. Bila terlambat lah. Bila terlambat, angkat takbirnya terlambat. Jangan ditarusakan meskipun alang-alang. Nah, terkadang, Guru, kita ini terkadang ya kah, maaf, maaf, terkadang kita nang sekolah ini kita alang-alang. Ghairil maghdubi alaihim, alang-alang. Sakalinya imam Allahu Akbar jar imam, tasulisih am. Maka bila tasulisih, tasulisih, maka rakaat nang kita gawi ini kada dihitung ya kah. Ketika salam kena wajib kita menambah sarakaat satu. Itu bila langsung baca Fatihah. Nang kadua kaya ini pulang ya kah, datang terlambat sudah nih imam ya kah, datang terlambat sakalinya ya kah, waktu Imam baca surah, kita Allahu Akbar aja kita takbir. Aturannya kan bila talambat terus baca Fatihah aja. Ini kada, baca Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallah bukratan. Sakalinya Allahu Akbar jar imam ruku. Ingatakan bila tabaca doa iftitah wajib ya kah harus tabaca Fatihah. Ya kah? Tuntung baca doa iftitah nih, nah, kan datang sembahyang imam lah. Allahu Akbar jar imam sembahyang. Lawas sudah nih hanyar datang inya guru ai. Imbah datang inya sakalinya Allahu Akbar jar. Ya kah? Sakalinya Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi katsira. Baca doa iftitah sampai tuntung iftitah nih. Ya kah? Imbah tuntung apa? Wa ma ana minal Inna salati wa nusuki. Bikin muslimin nih. Wa ma ana minal Musyrikin. Apa guru? Musyrikin. Musyrikin lah. Luqman. Wa ma ana minal, dan tidaklah aku termasuk orang yang mensyarikatkan, musyrikin lah. Wa ma ana minal, sakalinya Allahu Akbar jar imam ruku. Maka karena tabaca doa iftitah, ingatakan, bila kita talambat tabaca doa iftitah wajib nuntungakan Fatihah ni wajib. Sakalinya guru ai, hanyar wa ma ana minal musyrikin, Allahu Akbar jar imam. Ya kah? Nah, maka ini wajib baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Sami Allahu liman hamidah jar imam. Nah, ingatakan ini kada bulih ruku. Kada bulih ruku. Bila ruku batal. Masbuk nih. Ruku batal aja deh. Ya bapak kayak apa sih ini? Langsung umpat di sujud aja umpatnya. Rukunya aja tinggi, rukunya aja kada bulih. Berarti kada dihitung sarakaat. Nambah. Kawa kah lagi mau menambah lagi? Kawa kah sedikit menambah? Kawa lah. Apanya? Jadi ya, ini perlu banar nih guru, karena banyak urang kisah handak masbuk, ilmunya kada tahu. Ya kan? Tapi nang tahu ilmu masbuk jangan handak masbuk pulang. Ya kan? Ini kita sekali lagi lah. Ini imam ya lah, ini imam sembahyang. Ingatakan bila kita nih kada tanamun, artinya kita arti kada tanamun itu imam takbir, kita nih kada takbir. Ya kan? Imma kita ini masih baudu, guru ai. Atau imma kita umut-umutan jua, padahal sudah siap ya dah. Hadangi ja jar, mau overlap di imam lo, ya kan? Itu namanya ya pintar-pintar pang tuh ya kan, alim jua pang masalah hukum. Tapi sayang ai, itulah dah. Jadi terlambat nih. Allahu Akbar jar imam sembahyang. Datang kita lah. Kan ingatakan bila kita terlambat tadi, ingatakan jangan membaca nang sunat, langsung baca nang wajib aja, bismillah. Langsung baca Fatihah aja, datang. Sakalinya inya urang belajar. Langsung ai, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka, sakalinya jar imam Allahu Akbar, ruku. Nah, ingatakan. Karena imam langsung ruku, imam langsung ruku lah, maka sing ini nih apa? Tinggalakan Fatihah. Langsung jua umpat. Allahu Akbar. Bila jar imam sami Allah liman hamidah, sami Allah liman hamidah, maka si ini nih dapat sarakaat dapat. Nah, misal kayak ini pulang datang terlambat, datang ini datang. Sakalinya Allahu Akbar, Allahu Akbar jar imam. Sakalinya tang membaca aja Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sami Allahu liman hamidah jar imam, tasulisih nih. Kada sampat kayak ini, kada sampat, nah, langsung. Nah, jar imam. Imam bangkit dari ruku, inya handak ruku. Nah, maka inya nih si sidin nih kena bangkit daripada ruku, ingatakan rakaat ini upau. Kada sia-sia kada, ini tetap berpahala. Tapi kada dihitung sarakaat, kada dihitung sarakaat. Kada dihitung sarakaatnya nih. Jadi tuntung salam kena menambah sarakaat. Jadi sidin ini sumbahyangnya lima lah jakanya kita lihat. Ya kah? Lima rakaat. Kenapa jadi lima rakaat? Karena ngini nih kada dihitung sarakaat. Sebuting. Ada nang ini nih pulang, nang katiga nih lah. Allahu Akbar jar imam. Tang datang jar kejek-kejek ya lah. Allahu Akbar jar. Sakalinya Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira jar. Yang kedua baca doa iftitah nih. Maka bila tabaca doa iftitah, ingatakan wajib jua membaca Fatihah. Inggan mana tabanyak doa iftitah, inggan situ jua harus tabaca Fatihah. Sakalinya ya kah, sampat tuntung doa iftitah. Sakalinya jar imam Allahu Akbar ruku, maka sidin ini wajib jua menuntungakan bacanya pan Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki waladdallin. Imamnya kasyaf ya kah. Jadi imam ini bila aku bangkitnya kada usah di belakang nih. Lalu kada bangkit-bangkit lah imam. Itu tambahan aja nih lah. Itu tambahan. Itu tambahan aja nih lah. Sakalinya sampat guring menuntungakan Fatihah. Allahu Akbar jar umpat ruku. Sami Allahu liman hamidah jar imam. Sami Allahu liman hamidah. Maka ngini aman, kada apa-apa nini. Imamnya sakti ya kan? Tapi awam pang, 1001 tuh awam. Nah, nang terakhir, nang keempat, nang keempat. Allahu Akbar jar imam. Datang sidin nih. Allahu Akbar jar jua. Sakalinya urang bila talambat ni langsung nang wajibnya aja, inya kada Allahu Akbar kabira, alhamdulillah. Allahu Akbar jar imam, anu, apa namanya, ruku. Ini karena tuntung membaca doa iftitah, maka konsekuensinya wajib tabaca Fatihah, tuntungakan jua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Sami Allahu liman hamidah jar imam. Nah, ini bila kada belajar, napa nang digawi ngini nah? Waladdallin. Amin. Apa nang digawinya? Nah, kada boleh ruku. Bapang napa? Bila imam sudah bangkit dah, Allah, umpat sujud lawan imam aja langsung. Bila dikarasinya ruku, kada batal sembahyangnya. Kenapa jadi batal? Karena inya ini dianggap beimamannya mulai bediri. Bila dianggap mulai bediri, bila imam sujud berarti inya ini maulah sorang, berarti melain pada imam berarti. Apa? Nah, kecuali mufarokoh inya. Tapi berapa jua baancap-ancap handak beimaman, ujung-ujungnya mufarokoh jua sampai ke langgar. Nah, itu, tapi bila mufarokoh kada apa-apa pang pulang. Menyelamatakan ya lah. Menyelamatakan ya, terlambat nih, baca doa iftitah, imam sudah ruku, wajib baca Fatihah, sakalinya belum sampat tuntung Fatihah nih, imamnya sudah ada garatik handak bangkit nih, langsung aja inya, "Mam, aku inggan sini aja umpat ikam ya kan, kita putusan mam ai sudah." Nah, kada apa-apa, aman dah. Paham tuh pian tuh lah? Nah, nang diperhatiakan nang nomor satu tuh nang perhatiakan banar. Sekali lagi, nah, sekali lagi. Soalnya banyak nih guru ai. Jangankan nang kada sekolah, nang sekolah tuh salah. Jangankan nang sekolah, nang sudah ada jua tuh ilmu pengetahuan bisa aja tasalah nih nih. Kenapa nang kayak ini tadi guru? Terlambat nih imam sembahyang lah, datang terlambat. Allahu Akbar jar takbir. Sekalinya imam tang ruku ya. Mengini nih biasanya alang-alang baca Fatihah guru ai. Lalu dituntungakan. Waktu menuntungakan kada sampat tuntung lagi atau sudah tuntung sudah, sakalinya Allahu Akbar jar imam kaitu. Nah, ingatakan nih upau nih, upau nih, upau nih, upau. Kada dihitung ya, kada dihitung. Mudahan paham ini, mudahan paham. Makmumnya lambat baca Fatihah, imam sudah ruku, kada habis lagi. Tapi inya menyambung sampai ke ruku jua. Fatihah atau kayak apa? Menyambung. Fatihah nggak bisa, nggak sampai ruku jua, sampai turun ke ruku. Nah, inya ini apa tadi? Imam. Membaca sunat kah kada kah tadi? Fatihah wajib. Ini imam sembahyang. Datang inya nih lah. Karena bimbaian. Oh, bimbaian. Bila terlambat membaca Fatihah. Inggih. Nah, bila bimbaian imamnya laju. Inggih, imamnya laju. Nah, karena inya nih imam takbir, inya takbir, maka inya nih masbuk lah namanya. Kada, bila kada wajib lah nuntungakan Fatihah. Wajib. Tapi sampai tuntung ke rukunya. Kada apa-apa. Ini imam sembahyang lah. Datang kita nih. Ini imam sembahyang, imam belum takbir lagi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Datang kita nih. Jadi jar imam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jar makmum. Sakalinya imamnya tadi anak Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhdallin, lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini hanyar bismillah nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar jar imam ruku. Ini tetap wajib menuntungakan Fatihah. Kenapa? Karena ini kada masbuk namanya. Imamnya bangkit dulu dari ruku aja. Kada apa-apa ai. Inya kada masbuk. Nah, kaya itu. Makanya ulun tadi menta'rifakan, ulun bacakan tuh ta'rif nang kada masbuk. Ya lah. Oh. Kada, maksudnya kan ini. Imam ruku, makmum belum tuntung Fatihah, pas parak tuntung jua ruku aja jua. Tapi ini sudah naik pulang. Basasahan lah bahasanya, Pak. Anu, inya nih, sidin ini takbirnya tadi imam takbir langsung takbir kah atau Baimbayan, baimbayan jua nih? Anu aja tah, dasar lambat. Iya, sidin ini lambat baca, jadi jar imam Allahu Akbar ruku, sidin ini belum tuntung Fatihah karena alon nih, ya kah? Nah, sekalinya jar imam Sami Allahu liman hamidah, hanyar ruku kah? Kada apa-apa nini. Kada, anu, manyasai ruku, imam masih ruku lah. Sidin ini belum tuntung baca Fatihah. Cuma sudah kawa menghitung nih parak nih naik lah. Nggih. Lalu mahancap itu nuntungan sambil Sambil, oh, itu kah. Nah, ya. Membaca Fatihahnya sambil kaya itu kah? Nggih, sampai ke ruku. Ya kan? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kada sah sembahyangnya ya kan? Karena syarat baca Fatihah wajib berdiri itu. Di situ nang disaritnya, ya kan, di situ. Ujung-ujung. Asa kada mungkin urang tuh tuntung maka sampat mati. Nggih. Ya, kaya itu kada sah, kada sah. Berarti baik. Kada umpat dituntungakan. Inggih sebenarnya bila, tapi bila kita Iya, nang, mun kita umpat kada sah. Bila kita nang beimbai takbirnya ya kan, tuntungakan aja nini. Nah, iya tuh kaya bila lebih, nah, lain jangan kita datang terlambat, takbirnya terlambat. Berarti kaya apa tuh, mufraqah lah. Nang sidin tadi tuh kan. Lagi mau menyelamatkan nang kaya kita tadi. Kada apa-apa, tuntungakan ja baca Fatihah. Karena kada masbuk. Inya kada masbuk, urang kada masbuk. Kada apa-apa jua. Gawi jua. Nah, lain kena ya kah, bila imamnya sudah handak sujud kedua, beda kasus kena. Bila nang sawat imam handak sujud kedua ya kah, ini berarti dasar banyai banar makmumnya atau imamnya lagi banar. Itu tuh. Ya lah. Itu kena udah tinggal dua rukun kan kena tah. Aja kena kena lah. Ya lah. Seperapat jam lagi. Nah, dua beres apa sih kita? Nah, sudah. Dan terkadang terupa gugur Fatihah pada sekalian rakaat. Nah, terkadang ada urang sembahyang keempat rakaatnya nih kada membaca Fatihah nih nya. Sakti jua nih lah. Ya kan? Kenapa? Karena seperti bahwa ada ia masbuk pada rakaat pertama dan tinggal ia daripada imam sebab sasak atau lupa atau lambat harakat tubuhnya, maka tiada berdiri ia pada tiap-tiap rakaat yang lain daripada yang pertama, melainkan imamnya ruku. Nah, kaya itu yang jar ulun, kaya jar ulun tadi lah. Imam sembahyang, hanyar datang inya. Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, jar imam ruku. Maka kan inya alim nih. Nang masbuk nih alim, ujar inya, bila aku nih masbuk berarti nih, berarti aku nih kada apa-apa kada baca Fatihah, langsung aja Allahu Akbar jar. Sami Allahu liman hamidah jar. Sambil mahayal napa kah kada tahu, tapi lambat banar. Allahu Akbar jar imam sujud, hanyar bangkit dari i'tidal inya. Ya kah? Allahu Akbar jar imam, imam duduk dari tadi sujud, hanyar sujud pertama. Allahu Akbar jar imam sujud kedua, hanyar duduk di antara dua sujud inya. Allahu Akbar jar imam berdiri, hanyar sujud kedua inya. Ya kah? Baluman bangkit lagi guru ai. Allahu Akbar jar imam pulang ruku, hanyar inya nih berdiri guru ai. Karena imam sudah ruku, berarti napa nih? Masbuk pulang inya nih, ruku pulang, kada tabaca pulang palaran, rakaat kedua kada tabaca Fatihah. Nah, itu tuh. Rakaat ketiga kaya itu pulang. Rakaat keempat kaya itu pulang sampai tuntung. Status Facebook tuh mulai awal sampai habis sebenarnya. Jadi inya tuh sumbahyang zuhur ampat rakaat, kaampatnya masbuk gitu. Empat rakaat lagi. Kada, kada. Kada, inya ini kan kada tertinggal rakaatnya. Jadi kan tadi rakaat pertama imam ruku, inya kan umpat ruku lah. Imam bangkit berarti tertinggal serakaat. Kada. Berarti rakaat kedua kena kan kaitu pulang inya. Berarti sidin ini kaampatnya kada wajib baca Fatihah gitu. Ada tuh lah, ya kan? Ada tuh, ada. Jadi ada kasus pertanyaan ya kan, adalah urang sumbahyang ampat rakaat, kaampatnya kada baca Fatihah. Adalah nang sah, ada ai. Ya kan? Masbuk kaampatnya ya kan. Nah itu ya kan, ada kayak itu. Maka tiada berdiri ia pada tiap-tiap rakaat yang lain daripada yang pertama, melainkan imamnya ruku, maka gugur kewajiban Fatihahnya pada sakalian rakaat itu karena ditanggung akan dia oleh imamnya. Kan berat jadi imam tuh lah, menanggung. Berat jadi imam tuh ya kah, apa, menanggung nang masbuk-masbuk nih, makin banyak nang masbuk, banyak nang ditanggung imam ya kah. Iya, maka imam tuh jadi panggaringan begitu sih. Nah, sebuting lagi nah lah, sebuting lagi lah. Masalah, terkadang wajib membaca Fatihah di dalam satu rakaat dua kali. Nah, ada kasus urang baca Fatihah itu dalam serakaat dua kali baca Fatihah, wajib baca Fatihahnya dua kali. Ada, terkadang lah, terkadang. Dengan yang pertama, seperti barang yang apabila bernazar ia membaca Fatihah pada tiap-tiap ia bersin. Noh, ini kepilihan jua pang. Ini bernazar, pokoknya aku bernazar jar. Ini contoh aja nih lah. Contoh aja, aku bernazar, bila aku wahin, aku baca Fatihah. Bernazar itu nih. Pokoknya bila aku wahin, aku baca Fatihah. Kan sah kan nazarnya kan itu kan. Bila aku wahin, aku baca Fatihah. Sakalinya rahatan sumbahyang, waladhdallin, amin, hacis. Wajib kada baca Fatihah pulang? Wajib. Fatihah nang pertama itu rukun sumbahyang, Fatihah nang kedua menunaikan nazar. Nah, itu tuh ada nang kaya itu tuh lah. Hanya kita belajar sabila. Maka bahwasanya apabila bersin ia di dalam sumbahyang, di dalam qiyam, di dalam berdiri lah, niscaya wajiblah atasnya membaca Fatihah pula. Atau bersin ia di dalam ruku, pang kaya apa jar? Wahinnya dalam ruku atau sujud, atau wahinnya dalam waktu sujud hanyar wahin, kenapa? Tercium pasahapan nang bekas dikamih kucing misalnya, ya kan? Pasahapannya hapak sakalinya waktu sujud, harau wahin, maka bernazar bila wahin baca Fatihah, hendaklah dibacanya Fatihah kemudian daripada selesai sumbahyangnya. Nah, kena aja bila sujud, ruku lawan sujud itu kena aja baca Fatihahnya. Ya kan? Kenapa? Karena yang lain daripada qiyam tiada ia tempat bagi membaca Fatihah. Karena baca Fatihah itu cocoknya berdiri aja. Berdiri, waktu itu qiyam berdiri, bila ruku lawan sujud itu kada cocok baca Fatihah. Maka bila bernazar kena aja, dibayari aja nazarnya kena bila tuntung sembahyang. Masalah, jikalau sembahyang makmum pada rakaat pertama serta imam, kemudian maka tatkala berdiri imamnya pada rakaat yang kedua, berniat mufarakah makmum itu akan imamnya dan mengikut ia akan orang yang lain daripada ruku. Nah, ini lantik pulang. Sumbahyang lo guru lah. Sumbahyang. Sumbahyangnya ini lain ya. Ini imam sumbahyang lah. Allahu Akbar jar imam sumbahyang. Sakalinya datangnya nih, ya. Datangnya nih. Mana tadi? Pada rakaat yang pertama serta imamnya. Allahu Akbar jar imamnya, imam takbir, umpat jua takbirnya. Sakalinya ya kah, ada datang nih. Di higa nih pulang urang sumbahyang. Ini kisahnya guru ya, urang ini sumbahyang nang kada nang bajamaah, nang rawatib, nang bujur guru lah. Jadi imam sumbahyang nang terlambat guru ai, nang langgar sudah kosong. Jadi imam sumbahyang, ada urang sumbahyang. Nah, sakalinya umpatnya ini di belakang, Allahu Akbar jar, umpat di belakang sini. Nah, sakalinya datang nang baduri ini pina bepulang aja, besurban macam-macam, sumbahyang di sini nih. Pang di sini. Apa? Ngini nih lambat banar. Ngini nih ruku dah. Jadi jar ngini, jarnya nih ya kah, jarnya nih, "Mam, aku ingin sini aja umpat ikam, aku umpat sidin mam ai pulang." Nah, maka bulih ruku nih. Kada bulih, kada bulih, hukumnya bulih. Inya guru ai, beimaman itu boleh kita tuh lain anu, Ampih lawan sidin umpat lawan nang di higa pulang boleh. Jadi ini itu, Guru ai. Jadi kan ini. Jadi kan melihat gini merasa pina banyai banar, jadi yang ini ampih mamindah umpat nyawa, umpat sidin ja pulang ja. Ya, karena sidin sudah ruku, maka langsung ruku, ya kan. Umpat ruku, ya kan. Berdiri pulang ini lah, Guru. Berdiri pulang, datang pulang orang di sini sembahyang. Nah, ini pulang nih. Datang botolnya, Guru, setempat. Nah, datang pulang orang di sini, Guru, sembahyang. Ya kah? Ya kah? Ngini ini tang panjang, harau ini ruku pulang. Jadi jadinya ampih mamindah umpat nyawa jar. Umpat sidin ini pulang, ruku pulang ini. Boleh lah ini ya. Tapi ini kada untuk diamalakan. Tapi ini boleh. Boleh. Ini kasusnya kayak ini, Guru ai. Nang ulun jujur lah, ulun bisa tagawi. Ulun jujur bisa tagawi. Kasusnya kayak ini, ini sumbahyang, Guru ai, sumbahyangan. Sakalinya masbuk, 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 baampat masbuk nih. Imam nang di muka nih jamaah asli, salam imam kan badirian baampat nih. Ya lah, badirian baampat. Nah, jadi jar ulun ya kah, mundur ulun sedikit, Guru ai. Seret ulun mundur. Nah, jar ulun umpat pian pulang ulun. Boleh, Guru ai. Jadi si inya nih, ya kah, kada jadi dua rakaat aja, anu, kada jadi inya nih, apa namanya, masbuknya nih dua rakaat, tetap berjamaah pulang lawan sidin. Nah, itu boleh. Kalau memaham, kan kita nih masbuk ya lah, tuntung salam imam, kan berdirian pulang kita nih, berdirian pulang. Ini kan masbuk berataan nih. Maka si nang masbuk nih, Guru ai, si nang masbuk nih, boleh inya umpat sapada inya pulang, boleh. Apanya? Bemundur sedikit. Jadi nah, set mundur, set bertiga nih mundur misal, sama-sama orang alim. Ya kah? Ini mau kada mau inya nih jadi imam ditinggal sorangan. Jadi jar nang di belakangnya kah, aku umpat ini ya. Sah, Guru ai. Sah. Itu sunnah lah kita. Pun? Sunnah lah kita. Hukumnya sunnah kah atau boleh aja? Boleh, Imam, boleh, boleh. Kada mun sunat tuh kada. Boleh, boleh. Boleh. Kada sunat tuh kada. Karena kan anu, khilafnya tuh kan kayak ini, Guru. Yang namanya orang bajamaah itu, ya kah, ada yang memadahkan kayak ini, pokoknya bila inggan mana nang inya lawan imam, inggan situ pang inya dapat jamaahnya. Apabila masbuk inggan mana bakas inya lawan imam, inggan situ ja. Berarti nang sisa nang masbuk ini kada dapat pahala jamaah nih. Ya kan? Jadi supaya dapat pahala jamaah jua napa? Diimaman pulang lawan nang ini. Boleh itu. Boleh. Aja nggak situ gin dulu pina tagang sudah kita. Nggak situ, wallahu a'lam bissawab. Nah, nggak situ dulu. Nah, mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, berkat guru-guru kita berataan, dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul mendengarkan warisan ilmunya Rasulullah, mudahan kita dikumpulkan Tuhan jua kena bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Sedikit, Guru lah, terakhir malah, karena isuk insya Allah malam 10 Muharram. Siapa, Guru lah? Malam ini lah. Malam ini 10 Muharram, ya kah? Atau malam isuk ya, terserah aja. Nah, kita anggap malam ini aja dulu lah. Sedikit nah, anu, artinya bagi kita-kita ya kan. Nah, ingatakan amalan 10 Muharram itu banyak, banyak, banyak. Ya kah? Di antaranya satu, ya kah? Napa di antara amalan malam 10 Muharram? Bila malam ini nih malam 10 Muharram ya lah. Karena di antara amalan napa? Satu, yang pertama, mahidupakan malamnya itu dengan amal ibadah. Di antaranya sembahyang isya bajamaah lawan sembahyang subuh bajamaah, itu di antara mahidupakan malam 10 Muharram. Jadi nang isya tadi kada bajamaah, subuh nih barang bajamaah. Ya lah, nang isya tadi bajamaah sudah, nah mudahannya pulang subuh kawa kita bajamaah pulang. Itu di antara maamalakan, mahidupakan 10 Muharram satu. Nang kedua lah, nang kedua ini nang paling muktamad napa? Puasa. Itu nang paling muktamad puasa. Puasa 10 Muharram puasa. Kada kawa puasa napa? Sholli, sumbahyang sunat barang dua rakaat. Jangan sudah kada kawa, Guru, puasa jar karena gawian ulun nungkih kayu nih. Kada baapa-apa lagi, kada, barang sumbahyang sunat barang dua rakaat. Ya kah? Nang ketiga pulang kada kawa jua, sil, apa sil? Maelangi kaluarga barang. Ya kah? Nang kaampat kada kawa jua maelang kaluarga, ziarah ka kubur orang soleh barang. Amalannya nih. Nang kalima kada kawa maelangi urang garing barang. Nang kaanam bacalak mata barang. Ya kan? Jadi tuh handak motong puasa kada, nang dielangi siapa nang dielangi, malah seorang nang garing ya kan. Ini beusaha nih gin laginya karena kada ada lagi duit. Nah, apa amalannya? Bacalak mata barang handak turun. Kalau dinai. Kalau Udin kan tang bacalak mata aja. Tang maambur bacalak mata sudah semalam lah. Bacalak mata tuh lah, bacalak mata, bacalak mata tuh ini. Bacaannya apa? Sholawat di wajah ini. Cacat. Ya kah? Subalah kanan ini tiga kali. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tiga kali cacat pulang. Sebelah sini dua kali. Allahumma sholli ala Muhammad. Inggih. Jadi lima. Timpang am guru ja bisa-bisa ai maatur. Abal sebelah. Bisa-bisa ai maatur. Ya kah? Nah, nang selanjutnya pulang napa ra'sal yatim, ya kah? Ra'sal yatim ini ada ulama memadahkan apa tuh, anu memperhatiakan anak yatim, ya kah? Kada nang harus menjapai kapalanya tuh, nang iyanya menyantuni inya gitu nah. Menyantuni inya. Nah, menyantuni anak yatim ini mudahan kita kawa maamalakan. Kada kawa banyak, guru barang 5.000 kah, cari seikung kah di kampung situ nang anak yatim. Nah, julungi 5.000 kah, 10.000 kah. Masalah kapalanya tuh handak dikusai kah kada kah, kada apa-apa, nang penting membariinya. Ini saran ulun pang guru lah. Saran ulun nang kadua pulang, saran ulun lah, ini lah. Saran ulun anu, apabila nang handak mengumpulkan anak yatim jua, amunnya kawa kada usah gin nang pina nang di video banar. Anu modelnya anu guru, inya supanan inya. Tabalik inya supan mah jadinya aku ih kayanya ih model kaya anu banar. Oh, pada-padanya memvideo. Asa supan nih inya jadinya. Jadi munnya handak jua kada usah gin nang disuruh nang kisah babaris gitu ya, kada usah gin. Ya kan? Tang datang ke rumahnya antari sudah beres. Tang masalah kapalanya tuh tadi terserah aja ya kan. Terserah aja. Habis itu pulang apa? Tasodak, basodakah. Bila kadada anak yatim jua di kampung kita ya kah, lawan kawan barang. Sama aja, itu amalan 10 Muharram tuh basadakah. Nah, iya nang guru ai, iya nang wadah kita ya kah basadakah di sini napa? Iya nang wadah kita baulah bubur, iya nang wadah kita baulah bubur. Kanapa guru jadi bubur jar? Karena baulah bubur itu modal kada banyak. Bababari banyak bababarinya. Itu jadi wadah kita ini baulah bubur. Misalkan pang sepakat kita sekampungan jar, bila 10 Muharram baulah mie ayam. Kada apa-apa ai. Ya kan? Tapi asik ya, ya kan? Mie ayam Muharram lah. Bubur, mie ayam Asyura lah. Kan asa lucu jua tuh. Tapi kada apa-apa lah guru. Kada apa-apa. Kada apa-apa. Bila baulah bubur pulang rancak ulun. Bila baulah bubur ingatakan nyaman-nyaman ja. Jangan nang di ujurnya lain guru ai, jarnya bubur Asyura ni lain bubur ayam, lain guru ai artinya. Lain bubur sop lain jua. Ini pokoknya nang pokoknya harus 40 sayurnya. Ya kan? Nang kaampat satu ya kan dibuati kayu barang sedikit guru artinya. Nah itu kada bahapal aja nitu ya kan. Bapak nang iyanya tuh basadakahnya artinya bila kada kawa pamanai ya kan handak tulak motong kau dinah nukar wadai kena balabih tiga buting kah. Ya kan? Makan dua sebuting bari lawan kawan. Bila nang handak gonol pahalanya dua wadah kawan, buting sorang. Kada tuh maamalakan 10 Muharram jua. Kada ulun jadi menyambatnya kaya ini guru. Ingatakan amalan 10 Muharram tuh kada puasa aja kada. Jadi nang puasa syukur alhamdulillah karena itu nang muktamad ya kah. Kata anu riwayat nang sahih itu puasa ya kah. Bila kada kawa jua nang lain, nang lain. Jangan ditinggalakan parai berataan tang guring aja. Jangan nang lain. Wagtasil mandi, mandi 10 Muharram sunat. Ya kah? Habis itu tuh pulang wa wasi' alal iyal. Nah ini pasan bini-bini bubuhan pian jadi ulun bacakan nih. Napa wa wasi' alal iyal? Nah bila 10 Muharram labihi mambarinya. Kada bujuran. Nang asalnya jua tajulungi lawan bini misal 100 sehari, bila 10 Muharram 200 kali. Kada sunat itu, sunat amalan 10 Muharram gitu. Pokoknya 10 Muharram tuh gasan di rumah dinyamani. Nang asalnya iwak karing, ayam kah. Nang asalnya ayam, daging kah. Dinyamani. Itu amalan jua. Puasa sudah kada, bacalak supan. Memberi kawan supanan. Nah, gasan bini barang dibanyaki. Dibanyaki ya. Kada jua nyaring jua guru ai. Iya, nang majlis di rumah nih itu pang ya kan. Kada jua nyaring jua. Nah, nang anu, qalim dzufran. Ya kah? Manatak kuku sunat 10 Muharram. Jadi bila pina panjang-panjang sedikit 10 Muharram ja kena. Bila nang 2-3 hari ja adalah, apabila nang setengah bulan lagi 10 Muharramnya tatak aja sudah. Kena 10 Muharram, bila ini kan 2-3 hari ja lagi nih, isuk kah? Nih isuk nah tataki kuku. Sudah lah natak kuku semalam? Sudah lah lah. Nah, ulun dulu lagi pernah anu, guru ai, ulun maambil sanad natak kuku ini lawan guru, arwah Guru Kurnain, Banjarbaru Guru Kurnain, dari arwah Guru Irfan Adu, Guru Irfan Adu dari Syekh Yasin Al-Fadani, kaytu natak kukunya. Mulai sini natak kukunya, sini, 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 hanyar sini lah. Natak kukunya tuh guru ai kada pagat, kada nang tek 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 tek, kada. Gitu. Jadi tatakan kuku tuh kaya itu. Tatakan kuku tuh kaya itu tatakannya. Kada nang kaya ini guru. Trek, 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 kada kaya itu kada. Tunggal dikitan guru. Jakanya balading silit nyaman ya lah. Tuntung ditatak, dibasuh. Nah, kaya itu tuh ulun maambil ijazah manatak kuku kaya itu. Jadi mulainya mulai sini, habisnya kena di sini. Nataknya tuh jangan pagat nang sakali bakas, kada, bebundar kaya itu nah hanyar pagat. Jadi kuku tuh kaya ini. Jadi jar guru ya kah, fadilatnya napa? Insya Allah terhindar dari parang maya, guna-guna urang terhindar insya Allah. Tuntung ditatak, dibasuh pulang kuku. Sedikit lagi lah terakhir, nah, terakhir. Dan sunat jua pada 10 Muharram membaca hasbiyallah wa ni'mal wakil atau hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bacanya 70 kali. Ninggan situ, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.